pen mass joining a meeting, pini BJP pen, la pen Congress pen, la pen ASDC pen body. Nang join sa BJP pen ong nailo, kado be Don Trogner Cap 80. Dak nang join dun. Trogner Cap ra trog ha. Trogner Cap ra trog 86. Dak nang join dun pini. APHLC long nang join dun erlo. BJP si dak BJP kang tang ne dim lo pulo. Setan non ke BJP ke dak ave dat on lo. La hello la si ninga rong alam athema ilitum det Khei la pen det ka kerai ya phansi tuma ron ka chedan non ron nang le non ron do bom lo itu ka chedan munit nang oji la si ilitum non ke BJP long lote BJP long gidun la pen Congress long gidun pulote la ke kiche tuma be gidun jiplang det angke karbi inglong arat pan kape rem ya kam ke claim dun jiplang det hala da kidun pulote la si non ke rat atum la solam chini bom lo nelitum chini lo inglong arat tum ke pharong bong pen bang pharuta 100% ta nitum APHLC long sinang pidun lapo non ke non arlo inut bahini BJP long do yimene Congress long do yimene sada ninga lo galang litum chisik at lo biar APHLC fansi PF po non ke lai ange jong si PF lo te a hogalam lo ilitum a Khei la pe det ke chirai long po jong si pipe det po lo te rem det po lo te la ke ki jut lo itum ron ke dan ke rem lo la ben ki jut lo e det lo pe Khei ta ki jut na thu si ke dam pe prap thu pik khang po non bang personally MP I did lo personally peace claim ke change si claim for me ke claim si ke ni dum ke hang pilo ilitum autonomous state body APHLC tum si harokre sirkebra thokebra sirkeb anikanta AP autonomous state one lo teta Congress tum war fit non nilitum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek je phan claim vek la po la pen hem thuar nam nang rabdun po etum long lock po la pen ke la so phige ni tum la 6 schedule ke do an a frank men ke do an a power la pen ke long muchot 1995 aninkan da power penang ke long do hala anta ni tum exercise la po ni to akam pe do et po NRC ka vetum hala tum yom se amen do et la pen itum karbiatum amen ave det pulote ilitum la tuke kamatha sum krung alam lo seta nono matke ne liga kachoningri la pen ka chini ke karbiatum an inglong aratum an naga mizo kuki khasi garo syam la kado e dimasa ke do antahem di non ke akhei chelang nangi det chelang nangi pusi jatta jokta kamatha kapesulo non ke cholong nangi po bangke la ke non ke lang le lu la sini tuma thalo itum election ke highway po na nang li candidate hoy pe nang la bang suna district ko mo tum han ku kilo message system tum inne ligi pigang tum ke la election ke ron la ke a prang hot ke hile kaman mesi ron chedan non democratic system hot ke democratic bang government tum deng det lo democracy ke ilivar phita un e la so teng si tum chedan nang po itum chedan ji purote la election ke ron lo la ke la posi ron lo pulo tangte itum kopia phan lo komada phan lo itum che komada abirudhe si itum chedan nang po komada tum si itum long le la pera keti la pen government sakurienta long le na nang chi at komada tum lo hala tum abirudhe si itum non ke chedan nang po hala tum komada phan ma kapehai kang tum itum mag hala phan pe rem nang po la hello hala tum kapehai kang tum ge BJP phan la pen Congress pan la tuke itum chini lo itum Bihar pen ke wangatum Bangladesh pen West Bengal pen ke wangatum ke Congress pen BJP phansi pe hai ingtum po non jong si ilitum Khei ron ga chedana long itum hai nangi pulotang te la inglong arat atum komat phansi aning ke dok a candidate ma inglong arat atum aning ke dok ke APHLC he galo ga di la si APHLC alidara phan ron non na labang so ron along pe hai vek nangi pusi neli rat ka do ve tum han ba choning ring tu